Хули, сан айса деш долу къамел даима, валлахӀи, цхьана хӀуманна, любое время ахь и къамел ма дира аьлча, дуьхьал доказательство олу цунах, иза йош дӀахьажа со. ХӀунда аьлча, хене агӀла дуьхьал, эццахь ахь къамел дира бух мичахь бара хьан аьлча, дуьхьал цӀе яккха хьажа со, уллехь волчун кехат далахь, кехат гайта хьажа со. Шуна ма хаьара, вай мохк цхьаболчара олуш, эцу кӀеллахь Инстаграм тӀехь гина-кх суна. Дудаев цхьа хӀума дӀа ца елла, цхьа мохк дӀа ца белла. ВаллахӀи, белла-кх. Дудаевс ма белла, Дудаевс белла хуьлий иза дуьхьал, Дудаев Ӏедало белла хилча. Дудаевс ша белла хилча, ша переговораш йина хилча. Вай тӀаьхьарнеллачу хенахь, вай Нохчийчохь дац, я ГӀалгӀайчохь дац, общей Россияхь 85 субъектан цхьатерра яьлла постановление ю, цхьатерра поручение президента ю-кх дуьхьал, юкъахь долу дозанашна дош ду, уьш координировать де аьлла. Иза тӀехь бох бан дӀадуьйладелча, паччахьо дуьхьал эцу комиссин куьйгалле хӀоттийна, таханлерчу дийнахь дуьхьал и комисси лелош ву со. Дехар дара, хӀо тӀе хьалаваьллачуьра. Вай хӀо тӀаьхьарнелле цхьана кхаа-беа баттахь дуьхьал, дуккха нохчийн цӀарах дуьхьал, хьашт доцург хезна вайна, сардамаш хезна вайна, тӀаккха нохчийн къоман цӀераш йохуш хезна вайна. ГӀалгӀайчохь цхьаболу патриоташ бу бохуш шаьш до сегодняшнего дня буьйлабелла лелаш наха дуьйцуш. ХӀетте а дуьхьал вай паччахьо Рамзан Ахматович. Вай а ма бу, общественникаш бу, политологаш бу, дешна нах бу, уллехь накъостий бу, варийлаш, шайгара хӀума ма хазийталаш. Ӏедал барамехь дуьхьал вай бох бийр бу, церан Ӏедалций дуьхьал. Ну, къам хьахдай хӀума ма дийцалаш бохуш, барт хилар дуьхьа дуьхьал хьалелош хӀума ду. Ну, эцу агӀор хеза-кх вайна дуьхьал. Массо а агӀор оха тхайн мохк буьтур бац. Аша тхоьгара мохк хьабаьккхина, вай хӀунда дина нохчаша тхоьгара хьа, валлахӀи, ца баьккхина. Ас дӀабахча шуьга дуьхьал. Башхалла яц шу, патриот велар шу дуьхьал Ингушетехь. Дешна стаг велар шу, муьлхха велар шу, башхалла яц, нагахь санна нохчийн къомо шайгара мохк баьккхина аьлла шу хеташ далахь, любой стаг дуьхьал. Шу шарӀе даха оьшуш дац шуна, аша молла оьшуш дац шуна, законца дуьхьал, хӀара къаста а дина дуьхьал, тӀе дуьхьал. Вай паччахьо, церан паччахьо Юнус-Бекас, Рамзан-Хьаьжас дуьхьал точка биллина ду, аша кхидӀа а дуьхьал нохчийн цӀераш йохуш, хӀоккхахь дуьхьал 1 500 000 волу нохчий дуьхьал шоьга хьежа а хьоьжуш, нагахь санна шу Ӏуьйра ду метташ далахь, бакъ дац шуна. Официально дуьхьал дӀабаккха ас дуьхьал председатель комиссии волуш волу, председатель парламента волуш волу, ша и мохк Дудаевс дӀабелла бацара аьлларг, и мохк шайн бу аьлларг, любойниг хьан тӀе волийша, кехат дохьуш волу, нагахь санна шайгахь далахь дац. Шайна лаахь дуьхьал, бусалба ду вай. Со паччахьо дӀаваийчи, паччахь дӀавеачи элира аша, баккхийчу наха дуьхьал, Къуръан шарӀехь къастор дуй аьлча, цхьа а проблема яц дуьхьал, шуна лаахь шарӀехь, Ӏедалехь массо а агӀор къастор ду аьлла. Ну, бакъ ду, цхьа бакъ ду. Шу хьавеанчо, муьлхха и мохк, оха, нохчий бу, нохчий дай бу, лаьттана бу, хилла бу, хир бу аьлла дуьхьал, тхан я чӀагӀо ю шуна. Аша еш тӀаккха хьавеанчо. И тхан бац алий, Дудаевс дӀаелла Малгобеккий, лакха агӀор йолчу агӀор 84 500 гектаров дуьхьал латта. И тхан хилла дац алий баа. Нагахь санна вай нохчий, гӀалгӀай аьлла дуьхьал, аша доькъуш ду-кх тхо митинге дӀа а хӀиттина дуьхьал. Иштта доькъуш далахь. Ас чӀагӀо йира шуна дуьхьал, и тхан мохк бу, 36-й годехь нохчий, гӀалгӀай дуьхьал, гӀовш тоьхна чечен-ингушский АССР ечу хенахь, и тхан хилла бу аьлла. И Дудаевс дӀабелла а бу. И Дудаевс дуьхьал шу дӀа а къаьстина, шу республика дуьхьал ца ялучу хенахь, территори кӀезиг йолуш, Осетехь дӀатухур бай дӀа а са аьлла, къамел долийча дуьхьал, шун Дудаевс дӀабелла бу иза, Аушевца цӀине вахьа а хиъна. ТӀаккха Аушевгий дуьхьал, иштта дуьхьал цхьа хьалаваьллачуьра эр дара аса дуьхьал, Деле пайхамар, нах деналлехь къонах ву, Герой Советского Союза ву бохуш, вийца а вийцара хьо, вуьйцуш хезира хьо. Хьо вац ала дуьхьал суна гучудаьлла хӀума а дацара, ну, хьайна бакъдерг хаа а хууш, ахь таханлерчу дийнахь шина къоман юккъе дуллуш дерг питана ду. Хаза цхьана дийнахь мукъане а дуьхьал, я телевидение гӀой, я вахьа а хаьий, шайн хилла болу барт, тхан нохчий и территори хилар, аша Дудаевс дӀаялар, хӀинца заселить дина дуьхьал, лаьтташ хилар дуьхьал, дийца? ТӀаккха действительно, шинне къоман хьалха барт бинарг хир вара хьо, бакъдерг дийцинарг хир вара хьо.